نحن نتكلم عن الاستقامة والثبات على هذا الدين. هل تترجم له؟ Baik, bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala, kata beliau, kita akan lanjutkan pembahasan kita tentang istiqomah dan bagaimana bisa kita kokoh di atas agama Islam ini. Fadhal. طبعا بسم الله ما شاء الله تبارك الله. يعني عندما أنظر إليكم هذه الوجوه النيرة الذي اختارها الله سبحانه وتعالى لتعلم هذا الدين وللدعوة حتى ينفع الله بكم البلاد والعباد في كل أهل الأرض إن شاء الله. Kata beliau, ketika kami melihat wajah-wajah kalian yang cerah, yang bercahaya, yang Allah Subhanahu wa taala pilih kalian untuk belajar agama Islam dan juga untuk nantinya bisa berdakwah sehingga nanti bisa memberikan manfaat kepada banyak manusia. ومن باب التذكير فقط يعني فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أنتم تعلمون ما جلس قوم يذكرون الله إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. فهنيئا لكم، أنتم الآن لكم 4 جوائز. أولا تنزل عليكم السكينة الآن، تنزل على قلوبكم وتغشاكم الرحمة وتحفكم الملائكة. الآن أنتم يعني تظنون أنكم تجلسون لوحدكم، لا، نحن معنا ملائكة يحيطون بنا. وأيضا الله سبحانه وتعالى يذكركم في السماء عند الملائكة في ملأ خير من هذا الملأ، يذكركم بأسمائكم، هذا باسمه وهذا وهذا وهذا، ويباهي فيكم الملائكة. فهنيئا لكم. Baik, kata beliau, hanya sekedar mengingatkan bahwasanya kita berada di majelis ilmu yang dimana kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tidaklah sekelompok kaum duduk di sebuah majelis ilmu illa nazalat alaihimus sakinah, akan tetapi kecuali turun kepada mereka ketenangan, wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan rahmat dari Allah pun meliputi kalian, meliputi kita semuanya. Wa haffathumul malaikah, dan juga para malaikat juga ikut bersama kita duduk di sini diliputi oleh para malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man indah, dan Allah Subhanahu wa taala menyebut orang-orang yang duduk di majelis ilmu di hadapan orang-orang yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berarti bahagialah kalian mendapatkan 4 hadiah. Yang pertama adalah ketenangan, sakinah turun kepada kalian, masuk ke dalam hati-hati kalian. Kemudian yang kedua, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala meliputi kalian. Kemudian hadiah yang ketiga, malaikat pun meliputi kita semuanya, duduk bersama kita. Jadi jangan dikira kita di sini hanya kita saja, tapi sebenarnya di sekeliling kita juga ikut bersama kita para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, Allah Subhanahu wa taala sebut nama-nama kalian pada orang-orang yang atau makhluk Allah, malaikat-malaikat yang ada di sisinya, yang mereka adalah orang-orang yang atau malaikat-malaikat yang terbaik, lebih baik daripada kita.
Allah menyebutkan masing-masing nama kita. Fulan disebut namanya, fulan disebut namanya di hadapan para malaikat. طبعا أيها الإخوة الكرام، كثير منكم ومنا يسأل نفسه كيف الثبات على هذا الدين؟ كيف نستمر؟ كيف نصبر؟ حقيقة بدون عون الله لا نستطيع. فدائما وفي كل ساعة وفي كل حين ألحوا على الله بالدعاء أن الله عز وجل يثبتكم. Kata beliau, mungkin kita bertanya-tanya, di antara kita ada yang bertanya, gimana sih caranya biar kita bisa terus sabar kokoh di atas agama ini? Terus gimana biar kita bisa terus tetap berada di atas agama yang mulia ini, bisa bersabar di atasnya? Maka sebenarnya tanpa pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala kita nggak akan mampu untuk bisa istiqomah di atas agama ini. Maka teruslah berdoa kepada Allah, benar-benar berdoa kepada Allah, minta agar kita bisa istiqomah di atas agama ini. ولن ينجو أحد في هذا الزمان، زمان الفتن، إلا بالدعاء، وأن يدعو لنفسه دعاء الغريق، دعاء الغريق الذي يغرق في الماء. Dan tidak ada yang bisa selamat seseorang pun di zaman yang penuh fitnah ini kecuali dengan dia berdoa dengan doanya seperti doanya orang yang tenggelam, seperti doanya orang yang tenggelam, yaitu طبعا كثير منكم من يسأل نفسه سؤال: كيف أنا أصلي وأشعر بلذة الصلاة؟ كيف أنا أقرأ القرآن وأشعر بالسعادة؟ كيف أنا أسوي أذكار الصباح والمساء؟ كيف أقوم بكل هذه الطاعات وأستمر عليها وأنا في سعادة وفي رغبة، ليس كمن يعني يصلي ويريد أن ينتهي من الصلاة ويذهب وكأن الصلاة عليه عبئا، لا، أو يكون يقرأ القرآن ويقول متى أن أنتهي من هذه المحاضرة وأخرج لألعب. لا بد الإنسان أن يبحث أن هناك في خلل عنده، وهذا الخلل لن يعالجه إلا الله، وهذا الخلل عظيم. إذا الإنسان صلى الصلاة وهو يتعجل ويريد أن ينتهي ويذهب فهو على خطر عظيم. فأنت بين يدي الله، بين يدي الخالق، بين يدي ملك الملوك، بين يدي الرحمن الرحيم، بين يدي سبحانه وتعالى، هو الذي يطعمك ويسقيك ويعتني بك بعنايته ويراعيك بنظره، وأنت نائم وأنت قائم وأنت مسافر في كل مكان، هو يرعاك ويدبر لك الأمر في السماوات والأرض، وهو الذي يدبر ما في السماوات والأرض سبحانه وتعالى. كيف أنت تستعجل وأنت بين يديه سبحانه وتعالى وتريد أن تنتهي من الصلاة وتذهب؟ لا. النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان يتعب يقول: يا بلال أرحنا بالصلاة. عند الإنسان ما يكون تعبان يحتاج الصلاة، عندما يكون سعيد يحتاج الصلاة، فالصلاة هذه عظيمة. الصلاة هي الحبل المتين الذي بينك وبين الله سبحانه وتعالى.
الصلاة هي الشيء العظيم، هي الصلة الدائمة بينك وبين الله سبحانه وتعالى. أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة هي الصلاة، فيجب أن تحسن صلاتك. إذا لم تحسن صلاتك لا إله إلا الله، حياتك تكون صعبة في المستقبل، فانتبه لصلاتك. Baik, kata beliau, bagaimana kita bisa sholat kemudian bisa merasakan lezat? Ini sebuah pertanyaan dari kita. Terus bagaimana kita bisa membaca Quran dalam keadaan kita senang membacanya? Kemudian juga bagaimana kita bisa taat kepada Allah, terus taat kepadanya dalam keadaan senang? Itu yang kita pertanyakan. Bukan seperti orang yang sholat kemudian ingin segera selesai sholat, kemudian buru-buru ingin segera selesai, atau baca Quran kemudian dia bertanya atau berkata, kapan saya bisa selesai dari membaca Al-Quran ini? Maka kata beliau, berarti kalau kita sifatnya seperti itu, berarti pada diri kita ini ada penyakit yang banyak, ada penyakit. Yang penyakit itu tidaklah bisa disembuhkan atau tidaklah bisa menyembuhkannya kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita harus berdoa kepada Allah untuk menyembuhkannya. Dan penyakit-penyakit ini adalah penyakit yang besar, bukan masalah yang sepele. Masalah yang ada pada kita itu adalah masalah yang serius, masalah yang besar. Kalau kita sholat kemudian kita ingin cepat-cepat selesai, berarti kita ada dalam bahaya yang besar. Kalau kita sholat kemudian ingin cepat-cepat selesai, berarti kita sedang berada dalam bahaya yang besar. Kita sholat itu berarti kita menghadap kepada Allah, kepada Ar-Rahman, kepada Al-Malik, Ar-Rahim yang maha menyayangi, yang memberi kita makan, memberi kita rezeki, memberi kita minum, memperhatikan kita, kemudian juga mengurusi urusan-urusan kita. Kita menghadap kepada Allah kemudian kita buru-buru untuk selesai. Gimana? Berarti di dalam hati kita itu ada penyakit. Lihat Nabi, kata beliau, Nabi Muhammad SAW, ketika beliau capek, ketika beliau capek, apa yang beliau lakukan? Beliau minta kepada Bilal, ya Bilal, arihna bis sholah, kata Nabi. Wahai Bilal, buat kami tenang atau senang dengan sholat. Artinya sholat itu menjadi sebenarnya hiburan atau ketenangan bagi kita. Kemudian kata beliau, sholat itu adalah hubungan yang kuat antara kita dan antara Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti sholat itu perkara yang besar. Sholat itu perkara yang besar, kemudian dia adalah perkara yang pertama kali untuk dihisab. Ya, pertama kali untuk dihitung amalan kita. Maka kata beliau, perbaikilah sholat-sholat kita. Perbaikilah sholat-sholat kita. Kalau tidak diperbaiki dari sekarang, maka kita akan rugi. Silakan. Fadhal. طبعا أنا حقيقة راح أنصحكم نصيحة نصح النبي صلى الله عليه وسلم إلى أحد الصحابة رضي الله عنهم حتى تشعروا بلذة الصلاة والعبادة وطلب العلم. وهذه نصيحة عظيمة وقيمة ويدخل فيها الإحسان. والإحسان كما تعلمون هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه
قال لمعاذ رضي الله عنه: يا معاذ والله إني لأحبك، يا معاذ والله إني لأحبك. النبي صلى الله عليه وسلم خير البشر يقسم بالله أنه يحب معاذ، فيريد أن ينصح معاذ نصيحة، فقال: يا معاذ عليك بكل صلاة بعد كل صلاة مفروضة بهذا الدعاء. ما هو هذا الدعاء؟ اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. حسن العبادة هو أن تشعر بالخشوع واللذة والراحة والطمأنينة والسكينة وأنت واقف بين يدي الله سبحانه وتعالى. فأنا أنصحكم وأنصح نفسي أن دائما تكثروا من اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. تفضل. Tapi kata beliau, sebenarnya beliau ingin memberikan nasihat, yaitu nasihat dari Nabi SAW kepada salah satu sahabatnya, salah seorang sahabatnya, agar kita bisa merasa lezat di dalam sholat-sholat kita, dalam ibadah-ibadah kita, dalam belajarnya kita, dan masuk di dalam ibadah-ibadah itu rasa ihsan kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu ketika kita beribadah seakan-akan kita bisa melihat Allah Subhanahu wa taala, kalau tidak maka kita minimal meyakini Allah Subhanahu wa taala melihat kita. Apa hadisnya? Yaitu kata Nabi SAW berkata kepada Mu'ad, ya Mu'ad, wallahi inni la uhibbuk. Ya Mu'ad, wallahi inni la uhibbuk. Kata Nabi, wahai Mu'ad, demi Allah saya benar-benar mencintaimu. Lihat di sini Nabi SAW sebaik-baik manusia, beliau bersumpah dengan nama Allah, beliau cinta kepada Mu'ad. Apa pesan Nabi? Yaitu Nabi berpesan, wahai Mu'ad, kamu hendaknya setiap kali sholat fardu jangan lupa untuk membaca doa ini. Apa itu doanya? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah saya untuk bisa mengingatmu ya Allah, bisa bersyukur kepadamu ya Allah, dan bisa beribadah dengan baik kepadamu ya Allah. Kata beliau, namanya ibadah yang baik. Ibadah yang baik itu adalah kamu merasa khusyuk ketika ibadah tersebut, bisa tunduk dan merasa tenang di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perbanyaklah doa ini, perbanyak doa yang tadi. ما أدري هل باقي وقت ولا باقي كثير 20 دقائق. طيب دقيقة نكمل ممكن ملوا لا يملون لا. طيب خير إن شاء الله. هم فرحوا إن شاء الله. طيب احنا لا نريدكم أن تملوا. Nah. mungkin kata beliau mungkin antum bosan enggak kan? Semangat toh? Semangat katanya, harisun insyaallah. ما شاء الله. طبعا أيها الإخوة الأحباب الوجوه النيرة، كما تعلمون أن هذه الحياة قصيرة، أن هذه الحياة الدنيا قصيرة، وكما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أن متوسط أعمار أمتي بين 60 و70، بين 60 سنة و70 سنة.
وأيضا لا نعلم هل نعيش 60 أو 70 سنة، ولا نضمن أن نعيش الساعة القادمة أبدا. وكما تعلمون في عهد وفي عصر وفي زمان موسى عليه السلام كانوا يعيشون الناس سنين، مئات السنين، ممكن 1000 سنة، ممكن أكثر. فيقال في الأثر أن موسى عليه السلام التقى بامرأة تبكي، عجوز، قال لها: لم تبكي يا أمة الله؟ قالت: لقد مات ابني صغيرا. قال موسى عليه السلام: وكم كان عمره؟ قالت: فقط 300 سنة. 300 سنة وتقول عنه صغيرا. فقال: يا أمة الله، 300 سنة صغيرا؟ سيأتي في آخر الزمان أمة متوسط أعمارهم بين 60 و70. فقالت: ماذا؟ قال: نعم. قالت: والله لو كان متوسط عمري 60 أو 70 سنة لقضيتها سجدة لله سبحانه وتعالى. تفضل. Beliau, adik-adik yang saya cintai dan wajah-wajah yang ceria, kata beliau, sebagaimana kalian tahu, namanya hidup kita ini singkat sekali, yang dimana Nabi SAW berkata, paling tidak ya umur umat saya ini sekitar 60 sampai 70 tahun saja. Setiap orangnya paling tidak berusia 60 sampai 70 tahun saja. Dan kita nggak tahu nanti berapa kita bisa hidup, berapa usia kita ke depannya. Kemudian beliau mengisahkan sebuah kisah. Di zaman Nabi Musa itu manusia hidup panjang usianya. Ada yang mungkin sampai ribuan, 1000 tahun lebih. Ya, 1000 tahun lebih. Nah, dikisahkan bahwasanya Nabi Musa SAW itu pernah bertemu dengan seorang wanita. Seorang wanita yang sudah tua nangis. Ya, beliau menangis. Kemudian Nabi Musa bertanya, "Kenapa engkau menangis wahai ibu?" Apa kata ibu tadi? Kata beliau, "Anak saya meninggal. Ya, anak saya yang masih kecil meninggal." Kemudian Nabi Musa bertanya, "Berapa umurnya anakmu yang meninggal itu?" Kemudian ibu tadi berkata, usianya 300 tahun. Ya, bayangkan ya, 300 tahun. Ibu tadi mengatakan itu masih anak-anak. Ya, masih anak kecil meninggal. Ya. Kemudian Nabi Musa bertanya, 300 tahun itu masih kecil? Iya, 300 tahun itu masih kecil. Kemudian Nabi Musa mengatakan, nanti akan datang, ya, akan datang suatu zaman yang manusia itu hidupnya cuma 60 atau 70 tahun. Kemudian wanita tadi berkata, seandainya umur saya cuma 60 atau 70 tahun, pasti semuanya saya akan habiskan untuk sujud kepada Allah Ta'ala. يا إخوة الكرام، لو نظرنا وقارنا بين أعمارنا وبين حياة البرزخ، حياة القبور، سيدنا أبو بكر رضي الله عنه توفي وهو عمره 63 سنة، صحيح؟ كعمر النبي صلى الله عليه وسلم. من الوقت الذي توفي فيه أبا بكر إلى هذا اليوم 1433 سنة.
1433 سنة أبا بكر في القبر، وانظروا متوسط أعمارنا. فأنا أريد أن أختم لكم أن هذا العمر قصير، فاجعل هذا العمر القليل في طاعة الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خير. Tapi ikhwatil kiram, saudara-saudara sekalian, kata beliau, seandainya kita bandingkan saat ini ya, dengan saat-saat nanti kita di alam barzakh, lebih lama mana? Ya, lebih lama mana? Umur kita hidup dengan umur kita nanti di alam kubur, lebih lama mana? Yang jelas jawabannya lebih lama nanti di alam kubur. Contohnya, kata beliau, lihat Abu Bakar. Abu Bakar umurnya berapa? 63 tahun, seperti umurnya Nabi. Kemudian kita bandingkan sekarang, 1433 tahun yang lalu. Ya, 1433 tahun yang lalu Abu Bakar meninggal. Berarti lebih lama beliau berada di kuburan daripada beliau hidup. Hidupnya 63 tahun, kemudian dikuburnya selama sekarang berapa? 1433 tahun kalau dihitung saat ini. Belum lagi nanti entah kapan hari kiamatnya. Nah, maka kata beliau, saya ulangi, umur kita ini singkat sekali, ya, maka manfaatkanlah sebaik-baiknya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau tutup. Ayo, indana soal. Baik. Mungkin itu saja yang beliau ingin sampaikan. Untuk selanjutnya adalah sesi tanya jawab.